Piamono kigimu mwanchu muri bo television ya Ndizi TV mwaro wengia ndoje cha chideka cha minyo kiregari kigima kurendo mna nakotebyo mugani one uikire bya kigima agase studio litukuria rero na liuchu kwemanyira mangana makonkigima aliutanya komanya asomuru buri bwe Ekeumbu niko tokogenda ime kigima karato kwa na siasa niko togoso siasa ime kigima twakoretereria ubwenete komanya karato itire Amariogo Yogotindia obutukobwa rero kwemanyira ura mangana makonkigima aliutanya kwemanyira ekiagera omugeni one buri tukuria rero igekorokana nigabwate bumanyibu ime kigima ase amangana ya Amariogo Yogotindia bunare turi muchando ase society yetu gose ase amati yetu banda besukuru abantu abanene buna bachandikire na Amariogo ntira bakuyatumika nimero biri serikali yagendete kubeka iliyo kwenekia buna amangana ya Amariogo Yogotindia ngokea ni gwari ya kigima elinde airanense eligesa kugeto gekonyeke inyora singa kiti ni sukuru chisiekire chiskuru cyoboroso chi secondary chi college nabago chi university abana nigo balisiko enemeyega Yesu guku bayiboli mbali bakogenda nabana bachikonywa marua ali nankwego kibale egati ya yubono namangana tugukwana na kuyariria asubu imekigima tinde tinkole chingaki ekero mugeni oneno ali ga kigima tigamoriganie elinde ya maseyemo toso ya somurubulio yo na koria ni kigima biamana sana karibu biamana sana aiga na Ndizi TV asante sana nimefurahi sana biamana sogo cha Ndizi TV asante na veiranko ni gocha Ndizi TV yes lakini lero neli tukoligia asogo chaga ya Mr. John yes thank you for your invitation yes egera tonyare korora ngonga ki madawa ya kulevya na aralia ayatulira abana yes biamono kigima asante sana omwanchu muri libone namba yesi minere igorogabo na Petronila ngonte byari gosobekire link YouTube egarna amanyire bono na yoso ega aliote byomusani atebyo yonde eliyo tonyare go tumika tunyare kurigeria manganaya na kwenekia buna twakwanire igabona so YouTube gabwe link nero roroka umusani onde elinde bamanya mangana twukwanire mugoroba ya bono SMS lika gabuse na mbegire igorogabu na inche linki ye tiganyena na guchia asomugeni neraina ne onde guchumuchi siko elinde togoso agari kerto gocha kamangana ye kiero butukobwa rero niko butukobo tindike gime bitombire gochikomanya elinde asubo imekigima naye omanyena na kiamangana ya aberega gusareka ase binyoro gweta kurende asengincho yubwango kigima tigatu libageri bwe manyikani guchi ase mwanchu murigeria ekamera neriri gutumeka aye ningo andinga yokurwa miamana so kongaliwaga nchenkoro kumichira michira no nyabera kurwari taracha nyari bari chache taracha irange na birongo gyanchere guseironde binyolebyo ama counselor nchengo kora counseling mono amangana ali yakogenda na madawa ya kulevya madawa ya kulevya and counseling yane ngotarira ande chi school chions be right from universities baka chirichenze kabisa kwenda ande chi kanisa kwenda ande byombe bya boda kwenda ande CPOs community based organizations and ons ngogendo asabantu bari nkoyendande asante no gukorera mangana egasiye yawo yo gukorera mangana igoro yo Korwania Amariogo Yogotindia imyakirenga kwanye korera nakorera ngemyaka 10 nande ngoteba ngambia mono sao ngigolire libaga na kwani naba muri abana bange beje school abande ba university ko yara batigire ki university na baruziria marume back to their universities igo nande mbaroro konyora abana bande bachakire kutwara suicide ko naenda na ba encourage about life bacha to their normal life kulengana mno gwa kuremeremeye ntutake kumanya demographics gose ande yake abasae abagaka abangina na abana ngayiye Amariogo ya ingirete mono abatagereri Amariogo wana toikere Amariogo nari twari kwigukare ari kinse cyesiko bona ikire gosona naende okukumya nkuri bwana John ntubona bayiboli bange mbaramanya mbavuga ati ufahamu ya Amariogo aya bona abana bayito mono
abamura ekero kurigere desho abamura na chinyaruka abamura na wachakire wa abuse drugs mono sana mono kero kwenda chini institutions ao konyorole ngonya wa abuse bare drugs okwande binyoro ao konyorole ngonya wa abuse bare drugs na drugs chibono tenga chiri chiakale unenga kikonya go chenchia na drugs na chiro chuna chikonya go chenchi chiko bachintindi abantu sikusi batahita obugima bori bwango ibone bintu miro bona busa abantu bagaikana incidence baganyoko bamura basi kwisi mbatageti buna nate yabona una example buna wana ni nyasole nyasole nere yaseitoga utoka matega na muina bone nyasole ibona ndi yachakire ku lose market ase nyinyi nyasole nere yachire ekale ko kushash ebwate kemiko tokoroga THC kire iguru nera bona bantu banchire kanyureiga kia muimo kiri mara moja nande bono togosoma se bitabu puni riogo riri tindi puna riko irenga kiensini sana kokobeke ngoro ime bana ba into bamanyete iyo bono igentekene ne chon ekinacha na tutwara chibarasa na tukwana buna togokwanera abana we must give them the correct information lazima tobae tobaro kibuna wana nachira Amariogo nari mbwata nchebono iroka kerongo somia bwana John nche osomikone kole practical ogotumika Amariogo mbwata iwongo project guchiaria mbale bali bathirikire na Amariogo ayi bachaka gotebia abandi ngaki bachagete nande ngaiba ikire maruare kibabwate obugima bwabo matumaini kibabwate na obugima bwabo family yae ngayire bono teyo amaria tayo tabu atino enyomba aganye togokwa asengi ya Amariogo nanda amanyagote yabuya ngaki onyendiria nanyole tomondante bie iguru ya Amariogo aya kangatindiga bono igonje nataka gotebega chon tutaraendale Amariogo achire narigeri news yao almost 70% Amariogo abantu bona ba abali bagendeta ko gotetera barone na kiwako tigango toligie njerengi ya sana yogo kwanera Amariogo aya ekero tunyaroje ekero turochenkia gokora kero mondo karorire seeing is believing na tomotebi nyasore nembe gatugukwana gusa tigatomoro kinki rigere ligaria nereye uri ni nyasora anywete uri garenge graduate wosa ubima bwaye bugasarika singa aya ubuna mwete okwana ero monyene yare koigwera naye wanchu murigiriye message urigiriga iganige bwata Amariogo Yogotindia magaraba ya rero se kurigiriya ni cameraman ya nanyiboririe asukange kigima elinde togo chaka kwerera elinde akoretere biche maseyemo ndete sukimto bia nega mbitanga ekero omogeni ona guchaka kweresera igoro ya Amariogo Yogotindia etoka na kwarigire irikegima na kumanyana Amariogo ebintago kwanera na biebi ende narayo igo nabwatu bumanyibu imekegima elio guchia kwerera amanganaya tigango tuchakirega asiji county jeito ibiri Nyamira na Kisii ande akekero gukora emirimo ya gwanjukana no ni cisukuru na yoroche bintu biyengerete gusa ebintu byasalikire mono kegima ono motegereri nari ko gusaba ngaki aba tegereri abarigeri ba Ndizi TV mbali bataite komanya madawa ya kulevya ni nini tutale okora introduction egere tokogenda bamainga ki madawa ya kulevya nararia bona motagereri sengeju chinza chia chirake tikatoya bwango iga madawa ya kulevya ipitabu igo totebiga kintu kende gionzi John okobeka guchinda ya so mubere naburanywe naburatiokerere naburebete nabure yake buni Eliogo kichake soe omubero inga ririya soiga kiachenchi omubero omara kabere etemberature yagenda igoro usetemberature yagenda tote banga stimulation or depression Amariogo naro ago stimulate omubere enkoro yakabwango temperature yaenda igoro amanyinga mnyoka bwango kategori ya Amariogo ai naro nande naro abategereri umuntu kanyure agokoira ninze
akobwa chinguru ibirengeri bihendanze aitokoroka nga depressants agotumire link yabo rigereria utumire abantu bari kwari gutumira ekerto gochaka na boro etoka nga mbare amo na intwe elio banyare ko kurigeria umurubiri yo kera gochaka tole mwanchu murigeria boni gana tutete goso aso umurubiri yo mokonkegima elinde go korokia na inkigendere tegaiga asensemo ya Amariogo agokorokirio yogo na gotebiana obobebwaye na boigo na ki ligo koro muntu na gusiria obumabwaye asubwanko kigima bono kabeange kigima onye gwakorire tochako bono abategereri ekero twamanyire igo ngagendo kende gionse gegosoma bero yaturubani omobere eyine esumu asoma bero kegera eyine njere mu mobero otaka kwerwanirira lakini eriogo liakoraki lianyobua bono abategereri igotobwata Amariogo chisamburi ibere itobwate legal and illegal Amariogo narancheire nene serikali encherete ngaki Amariogo aya tali capable tali gusali afya omonto bwango una bono isa kwende town iga bono iga nako yore birabu mbiro bigurete ikoni amarutaska lakini isa kurigiria setaska elie chuba yoko yorori keringa too much of alcohol is harmful to your health Beman orio roseti Amariogo na ma etinge ke wankonkere mobiro tatakire okoraki goikia na hande to bago tebunga ki no nyina ali atat ancheire unabona Johnny ekawa yes just coffee inga uisa koba gogotumia mono igagonjuka achaka godu igonga narancheire lakini bado nabakoraki akokoreta ubasumobere nande naratancheire lakini aramango mono usario mobero igomon aseri tukulia abaligereri ba Ndizi TV igonta eteko batebye igoroya eriogo likorukwa kuber ekuberi ye bakobeka oromeme kurunse kuber abategereri ba Ndizi TV ngaete eriogo likorukwa kuber eye ne tumbato etumbato eye igokurubo indi mono boindi ekuru kuber ni rieta lia boindi ali boindi tumbate itetakeri it is banned egotebekana nga it is not good for human consumption bono obono bochabu John obono bochabu these are leftovers ekero chi product Jones bicharo siwe kuruase etumbato obochabu mboli bogotigara ansari bwabuswa ekero bochabu boli bwabusiru kwenda bwatugutuase bona abantu mbakaro bamaetenga we Africans we are fools yani ngana batotebinga aya na makweli bado ntoranja bado ntora akaraki ntoranja igo omotegereri bigereri biya kabisa eye ne tumbato omuntu oria obegete tumbate yega agagochorera neck cancer uruchi yairire ebigoti yakorire muntu otari kuragira akoragire pipe emepira na hende akamanya gote ibuya ngaki tobacco causes la cancer tobacco causes cancer akakuwon kabigete a font ye mbaliri abo na arabu a font ya marika na manene togotenga tokorra abategereri eye cancer tayari omuntu orio roseti kuberi eye na bago tetinga ki karie lakini eye cancer sobo gas types of nini kuberi chingao oyoroseti eye ogotebiringa tobacco causes cancer oyoroseti eye omanyire gotebuyanga tobacco causes painful death batebyango naende tobacco causes painful death yani etumbateyo nige koreta ogokwa kagera ne sumu bitu ki biriego koretera paka kagwa inki keriyo experience paka kagwa chukwa kero gotumike tumbato mne aya
tukore maigote byono nande ne yende in sanata type ya kuber nero karikirunga ki jeni likire it is more dangerous than you think. It is more dangerous than you think. Yani ngege ndukirima yukire kente kebebono puno tatakire utakagere aya neye bono ekalikurukunga kamath nero ngakiwa tebia health warning: tobacco cause lung cancer, heart diseases and death. Amelikire abategereri watebi gubuya tumbako husababisha saratani ya mapafu, magonjwa ya moyo na kifo. Meaning hapa ni kifo. Abategereri abana baito bono nkupeli bagoita bakobeka muno ogo kuminkolinga mbali konyora libaga lyogosoma these cautions. Kuna bako ba cautioning aki eyenkanza bona abantu batukire John bakorarwe kuber babeka emekebeime. It is very cheap. Umwana andota yange ya 10 nga ya 20 omanya komoka obeka kurumu obeka tekonyora ibaga liyo guchikonyora gente kara soma ligeri tali konyora ibaga amanyenge yenkanza nanda I'm sorry to say this na nyori experience umuyiboro ya mondete iro mwana umuyibori ne pastor omwana achagete go wapius kuber kare standard 6 bono ikira form 3 ochakira gutwara dalili ya mouth cancer. Okay. Because of this. Tumike vintevyo hakubeka bona bayibori ene sumu kuberi yeye omwana kabekire inse yorumeme tawata yanga tropical means of administering ni tropical yani nga kabekire ga ta komera guchinda okonyora gutwera amatezi motebi yangamere negentekebe esumu yamanya koira 7 seconds ko dissolve kuchumo brine yagenda obongo nandi nagotebinga ki ebitabu bigotebaiga buna eriogorere litindi buna liko irenga kienga gokora ki ukubeka omotobo igobono abayibori ekero omonto akorie kuber yera atari kwanza asomo beroye na Amariogo andonzi madawa ya kulevya asago chakera mental from the brain obongo nobo kwana rais. Okay. Erindi okiria tume ya somo bere buna bono kuberi yeye ekwenda baka sobongo ya stimulate obongo igo bono erioge eriko rukuperi abategereri ne sumu. It is very cheap. Chinke go mwana onyori chiwes chinke pune bono eliga no kanyara corner wo 50 shillings egento ge akoni guga packaging pisakaleri uroche unaliko girita buya dikomeka lakini omonto kanga na ime egento kelikerime na kikelikeri mu komeka munali pisakara ari buindi tokonyoru na genteke ari buindi this product yaretiro burubonge abantu banyorire kansa abange eserikali yatumire kibesa kinyinge kurwali abantu ba kansa nando maitenga cancer is a chronic disease teliko bwena you can only manage it igo abategereri rero igo nari kubasaba Amariogo andonzi ne batali kuberiyeye toteme chinjira chonsi kweresa abananchi kweresa abana baito bamanye how dangerous these drugs are. Yenda kukolia karwa kwanire mangana yaye kuberi mono asijuzukuru wa etire gukwanira abantu nabana bande abange ekero konyora reports cyaro ororo nko banona barimo bari ba gokorana wawe go search juzukuru bakonyanyora nakiya kubaikera nakiya kuruboindi bakabaikera ororo abategereri ninta ete convention ya omokonyo yomo ole egiata sana samangana madawa ya kulevya oromo sani one okurukufata nyanga oyo university ya Kisii. Exactly. Fata nyanga gesa tumanya naro musani one igambwate tokoboko ira. Akaminyo kimanga
akaminyokinga ita chisukuru akangire parish. Yes. Ngasomie parish akangire university. Ngasomia bana university. Bona iganto bwate Ekeumbu nere university yegutire na mangana drugs. Igona goteba iga chisukuru astoko genda ebyomba astoko nyora tokenda asa abantu bali tokomera. Cho ni tokenda ndonsi otenga ngakuber toko kuberi yeye no egego cha Kenya igweta mirango ya magega kiagera ni manyirenga it's a dangerous drug. Okay. Nande wono gokuminkoria aba tagerali ba Ndizi TV eriogeri irorere dierigo liri kemono onde bwense akoraki akonyara kogora nande buna moroche bona abantu bakagetenga netumbateli ya kawaida lakini ase vitabu togotebunga chikemiko nchira achire unknown over 300 ase kuberi nanda abantu balia na gotebie kuberi teli gotindia na gosaba otiokerere ngora flavors yani okobekerwa akamuswa kaya kagwati una mouth refreshener. Okay. Nga yani gokobeka no kwana umuntu namako nga eri musuri ombu yalire lakini actually ene sumu. Okay. Enere sumone witabana igo nariko basaba bategereri onye kumaite monto onde bwensi ogutumika kuber it is just a matter of time neche mubwati na kumubwati abategereri ekero tokwana igoro ya Amariogo aya toli gukwanira bali bantu bali bokaba wanathirika onyo muntu oyo mukara se family ogutumia Amariogo family yonzipi it's affected naki go affected kiara nayo gutumika tarinje aya no mugaka nje no mongina abana mbarayi nakibono togoso ime John. Yes. Wiki ya eta ntu akonera magana ya gender violence. Yes. Oh. Gender violence yekuruira. Yani kira nyume. Madawa ya kulevya. Yes. Igakoleta gender violence. Yeah. Mongino itwa. Madawa ya kulevya igakoleta crime. Okay. As the family. Yes, sure. So starting from the family. Okay. Yanya koenda igoro up to the the society level. Yes. Madawa ya kulevya igakoleta bururu bongi. Yes. Kuna wana John. Kwa tebi yeye nkanza. Yeah. Omaya konyora, that's an example. Momuro mino konyango tieri ale kwerende onyorire. Yonko ni muri Chiombe. Chiombe nkoro chire isiko. Emeteri emenene mwaganyete mwagachere nko ni muri. Yes. Ngote umure bono India kogenda. India tali koendera wieka. Muntu naro bakoenda komonero utageteki. Nera accommodation. Yani nga mwadrin resources chia family chia rapi asengejo madawa ya kule na ndio mogo konyo montoria igona amadawa ya kule tobotaka asumucho naenda mako bona affect the entire family psychologically na boko nyorore kaiga John lakini ko wate friend yawe ekabulari te cancer wete ngabona anyorete neki cancer kuno yo twate ba throat cancer na boko nyorore nte korengeri birengeri ngiki ngikusekerabe na kiabana bali barabe so you will be affected like the victim himself. Okay. Igonga amadawa ya kulevya ntoli ukwanira abantu abaligereri ba Ndizi TV ntoli ukwanira abantu bali boka bakorereki babeira affected. Ekero muntu na ine family ngima one fire chingima ekero ya very affected 12 people are very affected bono yo kwarorire yusi noro chibunege ndete abantu baganyakomboli abande nimbwata abasani bana bange sana Nyamira. Yes. Chief ngukwana na barabugoro ya madawa ya kulevya chief bangakira abandi chisimi imangana kiaito iwete. Yes. Amangana inara amangana maya umuntu yini wenda ikawa na madawa ya kulevya natumia kera a normal human being tawa kore gento buneki paka kore John umuntu ubwata akiri na kore gento buneki paka kore kabwate birengere birengaki bire enjere ngao kusene madawa ya kulevya ali gutumia igonga chiskuru nkira nkogenda kare na agachire skuru kwa manya konyora no single case
kia drugs lakini wono liro kuchikwenda skuru ende utarakinwa aturanga njama counselor dealing with this and this kware principal ego koraiga guchizo ego koraiga aichire ai basangiriri ogote you have come at the right time akiogo nkonya tuachake program yo konya abana into base korosa kokwanira abana kera abuna abana ngokina bare paka batebigwe tariri mu kabere gatatu paka baba abantu abanene nabaru batu arakiri okaraki kera bona se bona igatwikira abana abange ibare very curious batatu kumanya kiri experiment exactly nkikende nkikeyokora kike kuberi ntangoga nandi kwa makonya n'abana abange bakire kigurubu chimbe cyabasarire utatige ku bed Amariogo dio kina indire komona se bikori ibi bikemane ne mono kera na ubago experiment enyasore bona nyasore nero boneka lekera se abategereri abaligereri ba Ndizi TV enyasore bono yakire nainde eyende bono eri utategere tutakagerete naimo kyakanyasore gakeiga turaje dutingu chingori ni nganjeire ko buguri nyasore njetinganjeire akanyasore karega kanga sigara akaga kurukuloko no akorukurumata no manyete nakuru muinoga bono enyasore abategereri nabari barigere Ndizi TV nebwate a psychoactive chemical ekoruku THC ase bali baraigwa muno orionde THC inamaanisha tetrahydrocannabinol chemical enere chemical ere very active okora ekuturubania obongo bwa nyore jireni chiasarika ekere ikira so obongo ebintu mbiro tokuruka receptors neurons and neurotransmitters biri bipolisi messages bi analyze bi distribute bono enyasore ye THC inagotebie chemical iye kwende ya disturb that flow of communication kwa makonyoro mondo jakire gutantana kwa tenye no mwana watenga kachiangolete gechiko kurwari ocha no mugango kwa muoro aitora manya behavioral changes yo mwana onga kia chakire mwana wose ngotumia alengi kende bono enyasore yabategereri aba bali geti Ndizi TV eye korokuloko yene yani asitoma yene asitoma eronchire nire ya onchoririwe ya gonchora nyasore to gonchora kera egento determine chemical ekyo a climate na soil texture Nigeria determine bono isa kwenda Mount Kenya ni ngahero igoko nyore nyasore kwama emete tambe gochirugoro yachikorio oburabu yego chiko ko machua teko machua buyese kinje climate kele very cold kwama yakonyoranga abantu ba Mount Kenya bali bagutumia they prefer this one kera ga konyo ekemigo kelikero kya moimo kiriwango bono abategereri inyasore yachire yeye eye koruku shash shash eni arayihe yigose kale koru Jamaica nande koru erense ende koru north eastern iga koru ese Ethiopia kome no manyete ngosoma tole videvi abategere eye nero shash Ethiopia nguguna nenkongusa nentini eye bono neria ekoimukia bamura bamochigo baminyoke nsengima eye guys 20 shillings agasigara this one is 100 APCM iyo ranyole nsipi 50 shillings meaning it has the quality THC erega eriguru nanda bategereri ura na batebye ebintu birasogo somera ekero erioko linde lyonse okoyungarire iguru manyanga ogosali bwango bona abana be university abana be college abana baitonka bamuramba isege bachakire konywa enyasore naro chande sinatarete abana babere bachakira kwa baguna kisombi university dropouts nkobori ninki ngaya bugase nenyasore bagoita
yani umwana igete for tadia atigariti umwaka oyo makore umugori aho netikire gento abwate hope ng'omwana ogagocha gukora na chankonye umwana wemanya gochaka otemanyeti otamanyeti kende gionsi otali productive nanda baibuli unateba iga panto bandi bonsi muntu ndibenzo gutumia madawa ya kulevya is not productive to the society. Is a liability. Yes. Nande namanya guteba iga Amariogo aya tukunya urusio na crime obosaria igabwataine Amariogo aya tukunya rusia no borwaire unyabeke kando Amariogo aya tukunya rusia na suffering whatever crime, whatever diseases and suffering. Na whatever gender-based violence. Exactly. Tuarorire. Omuntu kendo onywa marua. Yes. Okorege parua bategereri. Bali Ndizi TV. Onyora siringi 300. Omanya gosoye changaime onyikyonse. Gago chaka na manyetenga atacha agete koleta furugu tako ukendekero na ndebese libakabaraki aboliwe. Yes. Number 1 ya gender violence ni drugs. Bana mba ikwanda skuru omuntu akobwata ebesa obwata iga ebesa iga obwata neriogo iga gusine changa gusine amaru gusine nyasore origeri omwana oyo osere tuwe school fees na maruaya okatigana araenda kuchimuna na akoraki na ene stress bono Amariogo tanya gukora stress no stress iga komente kero gutumia Amariogo madawa ya kulevya iga bategereri twachira amo bono twensi pinarora nago kigusana kurunyamira Nyamira County. Yes. Na rabuna bachakire lakini nariko basabaiga abagambi abasabu chief nuna bantu banyumba 10. Yes. Tobuchi egento gokorokunga youth programs. Youth outreach. Egere because bono ya chon igatategemete youth. Okay. Ntubono ngoeta tole imiaka yangu ne ibona totaba protected nentubono ntoyo. Okay. Ondita yotogotiga maiga igo Amariogo aya torosti program kitali gotenena onye nechi skuru bono iga kare wagachire onyare skuru ende mbanya ko ugento ikorukunya sole mbanya ko drugs bono iga a good percentage of skuru. Yes. Madawa Biamana turatira bunda rasoma ujumbe ya moibere tumakwirana na inde togendera yande biamana mwanchu murigeria likese mesia ugoche irinde okwana kiriko igure na kiriko arorire nemugoroba yabono na kurengana mnu manyete igoro ya Amariogo Yogotindia someye moga igari sha bigrine na Ndizi TV kuro bubasi miguna miguna osonyoni gateba pole aso mwana uria orusetu maiso Gusii Amariogo Yogotindia nigo asalirie abana bange na inde bali basomete bari gocha gokonya ense ya Kenya boigo magateba na boigo abana baitu bakoendia chipigipigi na probalire gukigima nigo bono abange babo kurengana nekirengerie ke abagutumia Amariogo hayo atari amaya wose mbarigiretio murobiri oyo bwo basemia kurwa Ndizi TV oyakuru guteresa omiguna kurwa bubasi ase enseme yo ekorukuna boyesa chache biamono kigima nabande mbagendrete kulika kaigandoche ezimiane achire ngora kurende gekwere na buya nkoso ande gabo linde ndigererie ki SMS limu alikire togendrere gochi soma kigima bono ase enya sorto kwanire nekubere Amariogo bono munenya sore yo twate bale Ethiopia ekigo ikaga ya ime ya Kenya aba aligereri bali Ndizi TV ana makweli John. Yes. Enya sore ye ekire yamo is 30,000 shillings aya na makweli bunoro cheiga ekero kugamba ekero kwana madawa ya kulevya. Yes. Now there is crime there. Yeah. Crime kirega ngelinga bantu bali bagusia na mangana madawa kulevya. Yes. They are criminals. Yeah, obvious. Na ande kubali criminals madawa ya kulevya unawono
na gotebi abananchi baigu ya kabisa ngaki ndubatelio gabona na cocaine. Yes. A gram ya cocaine is 6,000 shillings. John. Just a gram. Embera ko ule kuru koboko. Yes. Igonga kubwate kire yemo nubate milioni 6. Ogo kumingoliga. Madawa ya kulevya tago kwa bungaini bokora danger eremotwe. Yani togotenga ki it cannot give you that ability to see the future consequences. Yani tokoranga ingikere motugari. Yes. Na ende madawa ya kulevya ya igawa kwa false confidence. Okay. Okwekaganga no manyete. Untago changole kire gitagi kwa meta basacha 10 bago subuma. Oba ongoro bateka ruonzo egende. Pero igo bono. Madawa ndonzi. Ako swanse de onzi. Yes. Igago swa asenjera etamanyekaneti na ndeta takiri. Kyarage kumanyekana babwati. Na hande bakobwatwa mbamaitete consequences. Abantu bali bagudi namangana madawa kulevya nguitana bali boka kero jidiri cyakire bo choni manga nayo kale gote abamuino nga nkonien kale bintu nebi yasara bire bya mana bitakeire bikoreki binyagacha bunantagete buna bono turatenga ki oreta chimilioni ibere leta chimilioni ibere twende South America toleto bushi chimilioni chinye chigo kibosio bwaiga gotubate milioni 50. Yes. Tumako nyoranga mungwana naga karere ugateta ukalegotanga ki osi bwaikiraze gete iwanga konya twarosire budget eturi ya milioni 50 kuri chimilioni umuntu yenge kimoko moko rego sene kubominya igonga ama kweli nara enjera Amariogo yagocha asenjera is bisire mono. Yes. Nkorora tuli mwana no Pakistan. Ngoto abara omochere. Yes. For example. Yeah. Omochere oche gosene meri ngima. Aso omochere oria bamako beka chikire isato. Akagunia kama kwa omochere. Taimono. No manye. Tomanera. Igo chinchira ni chinga bantana bangaini. Nanda bantaba bwate chibesa. Nanda bantamba bali harmed. Bakoretera madawa ya kulevya. Na ndo kumingolia bategereria bali Ndizi TV. Abantu bali bakora ibiasara ebi bali gutumia abange bamanyitenga togutumia umuchando noro bono bagocha bacha gusaria abana b'abantu abana batabwati information correct kumanyanga Amariogo aya nale very dangerous. Unabono nagotebi ekeningi esirenji buneye ibike ngalio murigeria esirenji buneye nera abana bagutumia genda Mombasa ngware news kuru Mombasa abana abake abande bakali kweroka wakali wao aba bachaga ko mikia wakali wao John agukoganya ote intesimi no yego komwa no todo komwa ogwakira omuyo ogwakira omoro abana balie bakuwata chisirenji bunechi babeke Eriogo betongera ende narora inde gaikasigete kero baetongire baroliga soiro mubiri bwo muntu ime asengencho batobwati base chisaine oli bamokurusia manyinga yoria asengencho yabera manyinga ine bono John onye nanyorete besa igoro kegera Amariogo yabona nari classified tenganya sore igabwate ligurire igoro na nde bono gwikira muntu kwibeta ayabona gwabere an addict gwabere dependent yani ngamubiro togokora gazi onye turanyora Eriogo igonga ngukure withdraw effects bakango saba manyinga Orusia manyinga asengenjo njembegete Eriogo mube exactly nyebete egere nkoreki igamba rweire aitira igonga kokora igo hepatitis P yachire ukimwi yachire
and other diseases igo mono ene njira yemo yogo transfer amarwaire kurwa so monto yomo kwenda so montonde ebinte bimbire kwanya kero gwetana na gisukuru gwa etire ni college go chaga goro konkorwa Gusii ebinte bimbire common go chaga iga mbire Gusii lakini ngo ikabire asege njona abana mbale bachire isiko buna bono muna ji university bachire na birobi nagenda asegete iga nganyara abana bako cookies ebisuguti kumene nyasole baroserete nuruchi igonga binte intu ariko birora igonga nkonyagucha bire bono nalwo sabachoni ngakiende nintu ale lecture nintu ale session somewhere nebane school ayorangelie oche ororenga ki kuna wana wante binga amanyinga torechi video chiruna bagokora una bakorusia amanyinga una bagusaba na amanyinga uno mwali aho confess ngakora igana bono nche mbwato kimwi igwa family yane yaerire street inde na bwate chigari timbwati na bwate chinyomba timbwati bono nje nechokoraga because of this sinje muri Yogotindia ayanaro Amariogo yale common yaso ugahiga Gusii jaito asegaiga kolangana no wa etrichi school gweta ibine bire common gaiga so Gusii ninta geto kwa na a point gete ya muhimu sana enga kibo ya bono iga chi school ya bungiru ekero to kwa na madawa ya kulevya amarunaro na marua ya naro akoro ku third generation aye plastic nimbwate video buna bako genda magagaria asiba bagurira marua yo baonjore chuweria plastic babeta babeka posters and non chemicals babeka baka formalin nande bamayakobeke super glue baoni choni go bwate eba na ngine bwate pa toko ni same plant Ndizi TV same plant nga omuntu gakonywe baya ne chicho bayibere oirere ogoche yao guchakira isano gochigoro bama gotayanga bono mate choni era ko ni bintu fake kenda se cho saya nero what original kumbe na makweli bakoraki bakuchiero pata maidi third generation alcohol goitera abantu baitu even the production system ya edire bona bana bantu bali uchikonyora bana alafu nataka goteba iga abaibori manya abana baino omuibori amuntu koroko muibori nero kunacha omwana kurwara moke nama edichimbwe chiaye nekero mwana oyo na bakumanya exactly behavioral changes yo mwana nayo komanya chone twarorera sande parents are problems to their children no bono chinga kichesu kuku goboki wara abana babaire no ne birabu asibakale konywa na barabuka abana guchigaiga baba ro kichimbwe echo oyimoki omwana omuire kilabu asokonywa maru oyimoki omwana ne teenager aenda chiko komenya ne anti yaye oyimoki omwana ndi komenya na ngina koro this long holiday mwana oyo aye muibori ndigereri ambatebe toma eti mwana o igiri tukelimu mwana gachire kanisa atanganire kanisa kusachira ande yende room ya yangu oligereri kiange mattress turangi kero igwango osaka roof getenkaro kare tofauti digiri gochiangariri mesungo igoro digiri yango chiriga chiali osaka kangoronkaro yoko orangi kirime ngititeyo degende kubikire kabisa iga ngititeyo so aya bono iga emebuke yawe bakobeka maega barosi yobo buko ngana ko tokonyara gento kende bono iga chisimi no bakobeka madawa ya kulevya na bako otumie simi lakini kumbe no habegete madawa ya kulevya ayo moibori manyo mwana aliyeri kabisa murigereri yango akiagotara
umwana wagatumire gosengo chiege osikisa moja taege sunde kiabere tinde kogenda era agoja saa 3 turacha akakomanya ngikia onjororeti umwana ore gwisibi buya kabisa yaro kore kumubetererie sibi amacha abere ngina bia yani abere adui umwana ore ko bano ene skuru kwara mwana mbu yakora siku isi nero kare ko ban ambalast ngikia bagatia umwana ore ninga kiara araiga ngutara mutura kare koboka ngikia bete wikurigereri umwana unga kibona umuntu ho buo maiga nande mbaragira mambi ani umwana wakire kona ubekire nyasore ngakia maisa wana abalire kabire wikurigereri umwana no etuki ngakia baiga yani nga umwana oire puli unabona Amariogo nare ale stimulants wagatera abana batatu mugati umugema mambi bari baende school bono nkwanya kwigu manganande kono wachaka ungaki rese ginja bamambi ningi yale bataite kuri umugati nuzuweka uzomugima appetite yako riki ya chirigo ko muiburi nabanda ko maiso umuiburi pakobe careful urire mwenga kiago tara ngakiago kuriri kokorire umuntu abose tomaite bono torigira netiga pakarigire linze nke mwana yakora akurigire linze nke mwana rero akari weta go cyumurango maega ugaitiro yo mutwe ebintu bune bibike abaiburi wikabarigireri lazima murigere biamono kigima mwachu murigeria ndetse kurigeria television ya Ndizi TV so muri bwe Ekeumbu marako ba yabono Dr. Kena Moses uyoru wogaiga boniga gawa tabambia mono I totally agree with your teaching. I believe the government is aware of the atrocities committed by drugs. Umanya kuburi riboliga. Why is the government allowing them in? Amariogo and what have you done to convince the government otherwise about Korwania? Ngetangiris buri tangani mno anda akura iranili mnakolengana kwa rodi serikali again ndetokobekemero buriya. Why is the government allowing them in? Njuko gereko serikali egwanjira na aime do tuli gwanjira na one on one lakini itira bitambukiro byo gotanga bategereri serikali tewanjirana madawa ya kulevya come in nako tebiga abantu anabachanja these are criminals ngakiende nande kerona irana ntochaka some sheria Amariogo aya ngie sheria egoteba buna bono eshelinere yachite yavete past parliament yacha gitomutinyo watatu ere ntindi abategereri aba bali Ndizi TV entindi oisa komanya shiringi okwane regolo ya madawa ya kulevya togwanja wikana ngange no romo ndorio okusikana mangana madawa ya kulevya okomata ina makweli tigerabu omwako ya chagete igo kwaringa eserikali niri serious nigitambukiro yogotaka gukora ki Amariogo Yogotindia unabona uri shirika ndiro unabona na kada na kada no roje they are everywhere they are conducting seminars ngonya go distribute what even learning materials to institutions next time ndakuletea ngongo provide wale learning materials ngo iraji school posters stickers nebitabu ngo distribute free next time when studio keras staff wanyagosoma bahira friends ngo materials serikali njira teje serikali iranjira na madawa ya kulevya gosoaime lakini umanyenga crime like another nobego correct penetrate what have you done to convince the government otherwise? Kaidi na bolire the same line nanki mogendere to korago senki aye nibyombe bindi bigendere to korago konyi serikali ko le mangana abategereri serikali igochakira at county level ndo wati county chira affected mono sana na madawa ya kulevya igo ekero to kwenda on the ground to kwa ne administrators chief assistant chiefs and other senior officers ngoshia na itu ngoshia tuli na warabu this information unabono asichiskuru ngogenda nimbwate WhatsApp group administrators baro abantu beserikali mbaro togo share information ya drugs from the grassroots yonga ekero mogo share
ne serikali nkonyoreri bagalio kumanyanga ngikigendrete asegete buna bono nyuete it's good news naihwete nga rehabilitation ngochere Gusii igonga Truchinga serikali ni manyetenga problem nera na ndege ntonta etaita gukora no kubeka rehabilitation ekonye bali baikira gukora ki baikirgo konyoleka muchante bia muno kigima ndege to ndo mutumo komo sinini petra tiga to ndo mutumo komo sinini kurinde to koirena ndokwanira Amariogo ndali atigarite gesemese igoro tukwanira araro na boigo tukwanira bitambukiro biri bigendrete koirwa na yenyu kubwateri bolio boli gari erinde turi kwanire ase mugoroba ya bono bia muno kigima to ndo mutumo komo sinini ngorena tole subwango kigima Ndizi TV Obwansu Bwomugusii Ndizi TV Obwansu Bwomugusii nigo bono yakiro nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon Gusii neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV Obwansu Bwomugusii. Wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. Television ya Ndizi TV nigo yabwatiranire na Ekeumbu Holiness Children's Home yugo korentera umurubiri asugusira abana chintakana na kubanyorera chisemi endagera nenchera yokomenya asumurubiri bwogokonya abana 112. Ungana na Ndizi TV tarehe 18 ya mwezi huu wanapokuja kutusherekea nasi watoto wa Ekeumbu Holiness Children's Home. Tunaomba muhisani yoyote ama wale wote wako na roho mzuri, wako na kitu chochote wanaweza saidia, waungane na wao ili tusherekee pamoja. Bono na bogo tumugusira kwe bintu buna chianga amarangeti ebitamba ebitabu ebikoroto endagera nebintu binde binge guikasi chiabisi chito Ndizi TV echo kireboso bwechiro ya embassy ibare kogenda nyakoe ase nyumba ya New Brighton Apartment gose otomege toro kiao bunebesa guchia se paybill number isatenoti account number ibere noti isato isano na ibere eyemo isano na isato eyemo ibere isano Absa Bank. Asamaria tankoro kwa Reverend Aperi Onchari director ya Ekeumbu Holiness Children's Home. Yotoko basaba obwanchane bwino no bwanje kwino okoro kuya munyare kutume bitoki bino guchia se Ndizi TV none PayPal yetonto begetensari na bakonyorane account number kiri obwatege ko gutuma guchiororo na musigo ndo bwese uratware onyotume guchia se Ndizi TV egere tokonye abana abaiga especially ngake ya Christmas mtokanetie school fees ya abana aba bagosoma maiga abana bari chi university abana bari chi college abana bari chi primary katoko sherekea abana baitu na baro banyare kuigu buyanga mbabwata abayibuli babo nonya abayibuli babo tibaya abande basirite kare lakini abo bakwunga amaene twanyoriro kubotwa koboko na Ndizi TV na abancho baya bo mucyo bosongo se Gusii yeito gurabe kitariki 13 cyumutinye yo 12 umwaka w'ibukiro bwibere na 22 chinsa isano nise tucha mugaso asobo menyo bwabo aliense mu ya Ekeumbu ogo konya kwa ukwarero nigo kugucha gonchoria obugima bw'umwana ntakana ankyo Karibu Ekeumbu Holiness Children's Home. Ekerogen Ndizi TV Obwansu Bwomugusii.
Biamono kigimo mwanchu murigeria na nditwiranire kurwase omutumuko moketu agenda elio na nditwire nego chamna boni magorobe yabona managotebia osimna kreso urigerire tigaiga mugani one buri twirarera kuri Gusii Nyamira Nyabera oyo nigari counseling psychologist gukwanira mono mangana hiya Amariogo Yogotindia asorgonkorwa Gusii Kenya engima andete gukwanira arigo konye bisa kwibyo bikena boigo mbali abanene bagenderete gutumika Amariogo Yogotindia kwa na koro kirigaiga Amariogo hagio nam mechandilia koleta gocha society kwegule twakwanira igoro ya mangana ijise igichianka gose gender based violence okwanira igoro ya crime munegenderete igoro kwegule bono kwigwete muno mwana ondenare omwana bwi myaka meke angetato orusitigwa maiso gaigense mo ya marani to kumanya ninkigenderete isikoga halia mangana na manga genderetor to kumanya nkibanto bagutumika kwegule okwanira igoro ya marua munakale kubekwa ibintu binde bire extra ebibikorete mechando nechi kuperi gweta ai nechinya sore aini gati ya Amariogo ali agutumika mono mono asoro gonkoro eseme hegaiga na ndrete kolete mechando emenene kigima biamono kigima twirenire na inde Gusii twirenire asentunde ya kabiri elitogo endere gukwanira amanganaya ntwakwanire nyasole kale kurende abantu bande bari bagotera nyasole ngobweniere aye kurengana no kumanya kwao neke maine nyasole ngobweniere gose no bolimo abategereri ando onsi asenko genda elinwe liriswali ngoboligo enyasole ne lyogo nanje matevi ene lyogo nyekere lyogo rende bono nyekere lyogo aye no murwaire kere elyogo omurwaire na rogoraki rokoewa abategereri nate basenya sole nduwate a psychoactive chemical inate bikoro ku THC bono THC yekero ya tira amabara nkitote amabara era para tutrate venera manyikane te biyese kisongo na kubata ngochi yale yanyolekananga nebwate chingurugete choko manage not kiwa manage kokeya obururu ekero umuntu aigwete obururu yani pain it can manage but it cannot kiwa teri kobwenya bono abanyagitari bagacha banyorire nga amarwire nara atari kubweneka buna bono cancer okonyora umuntu omurwire abatubururu bure iguru lakini umunyagitari na amaite nga omuriro oyone wiki etari gukora kyara bono bugima bwaye uburiru bwakoreki wisiroko lakini oburura igwete tiganyora a dignified death tigakugukole kwa bwororo bono eliogeli likorwa senya sole abantu bali barwarite terminal diseases na bakoewa yatulisa obukali buli egere nakigusira usira kabwate uruboroboke igono abategereri muntu ndi benzo gutumia nyasole igakonya abuse igona kunyitumia asenjere takareti itakire yamanya kuirana yamu abuse yamukora bono yamukora nkorura abantu banywere nyasole undi naro kunyunya sole orukianga kyonse undi naro kunyunya sole oito muntu unatwarire chinzi chinde taliare ngomuntu nacho muntu ebigoti uri obongo ekerago cha kuburiwu mugo chikwenda buoye mwanyore mattress yaye ne nyasole yani gakorara igata yetinya sole yakokora iga terianda korusi nakobeka ulioka obeka mon igonga yamukorere mental disorders tabu atibirengere ibike ebikera nara akore egento igonga kera akore ebintu bunebyo mentally retarded yani nga akoba impaired judgment yaye akoba impaired egosaleka nga gakiri yago kwire ni birengere buyaka okomotenga ki no maite ngwa akorete gento gete inje tamanyite inje tari injo itarinje uroje yona enya soleye enelio olive enelio oli guturwania obongo enelio oli gusaria obongo enelio oli koleta saremechi abantu basambira nene chinyomba abantu barwanire baumisira abantu bande nyagitari bale abantu njera almost 70% ya accident cheto jirenjera Amariogo abantu bagutumia babeka abantu emetaro kera their judgment their reflex okoyara yabere interfered with wono liondra na indeli negikorero keri abategereri
chiskuru chia bungiru bono moche muigwe nga eyanko ya fulani iwachi etase geteka kalie kialiete tarabuka bakabono egari elia gorenya teyo 36 hours later yachire ingi kiaba ngaya ne lyo ga tu asali kunywa ali kunywa marua omotegereri abakuru ko mochere uno mochere this is a very strong depressant ne lyo likuru kunga cosba elyo geli ga choni ende chemist pono iga no lire chemist nkoni bulire but it is a controlled drug it is controlled in that to corner wa across the counter bakotu ale a valid prescription from a medical practitioner. Yes. Yani ng'umunyagitari owanjeire oende ko uri eryogeri ase purpose yaye bone eryogeri aba digereri bari Ndizi TV ihobire china munawao ndobwate biene falium kware korari umutinyo saba abantu bakurwara malaria omonto bwato tutabantu kujana batano gisegi exactly osi buchingoli oyirunya gitari mwate umubeke getanda amario ya ali abwate akoba injection use tablets omonto obetwe sindani mwate soka ngabusi kasi nini after 5 minutes omonto ole kubatinga chisegi mogo chigocha manyora akongorota kuru urarire ngori chiri tabwati ihonga it is meant for psychiatric cases yani nga kutuliza wale watu wako na kijaa egere babe managed no igotumeka tali asaba antu bale exactly so eriogeri igorire very strong nande bono iri depressant liwo kwira ninze bona atari ya yeye John onya konyora kwanyura marua kusinde gichuba sita ando mayekobekirwe bahati mbaya akovadosi wachire chifidi chinjiro musikondo chakorora ngake abantu bakogenda neli iwonga abaibori ngikiagira nakwana iga emeyega yeye December yeye sukukuma mbiendere abana mbache bangainwe babekirwa se chisoda babekirwa sa mache abana bamako woburwaire tari abana kinyaruka chiuka bakaba murasipuizi bako basodomized bae ukimwi abana bae woburito naende it is criminal kubekiro monteli yogo buneli kegera go kubika no bwate a criminal act utaita gukora so muntu yi utaita ko revenge utaita ko muibera utagete kuseko komu divile onye no mwana omoke noroche igonga it's a crime kubekiro muntu eliogo buneli atamanyeti naendo nditayo tali abana boka paka mantama rafiki yanera gukora kiare akagenda Mombasa akararine tigana arakora kitigana aranyu nagachibaka abangwana bande bajire babere abali bakonyuna abana bwechuba yabali bakomogorera ukagende ga Mombasa abantu ni wakarimu naba yabale nero gukora ki nero ko barutera bali batanga kai tigato suka atomanyane mungwana yogo ika hago chaka konyi reno maite kawaida tigana naenda guchia nirane bamubekeire ichuba megagocha lakini asengencha amanyete atebe tugunga kokororaiga koraiga unaona wategereri koko ngakiende yensura sandonsi koko yunga wachakire gutinda nkuragera kwalenge soda kwanywe garime oseki make sure onyine ba genda se manager mote immediately na very draft
aire gitambuke onye ne security officer genda se security officer omuntu ora save obuyima bwawe mungwano yere ndakorete igegwete ngocha kira korosa akaminyoka gasoe garime ekerasoe garime agasoa para agake garinde kurumagega egera attract attention bunanya agiteiga akarara era wana hacho kutoka kali nyagita egari ya police kale police wachite kumuyi age konya iwe kangara egari inja akoretiki aitanja achite gose bakoreki gose bamuite gose bamuibere atari sana tari abana boka bategereri twensipi asituli unabona abana mbache ba travel abana mbache babunge murigereri Ndizi TV yes kurero mwana wa mache kurero mwana wa chips gakwende sabaria yes mugorere kire gento giatakire egere tabase wike gari mono le PSV vieko mwana ore na ruga amate migori kwenda Pwani University yes akagurue laptop yinyi akagurue CV yinyi akagurue kire gento kiji ogoika Nairobi umuntu ataikaranza ekijana angena sare bakwenda baka foi ekera baika foi umwana oyire arenge umwana nyaruka igarenga asekerore umumuri wako matenga ki ngorere biscuit packet ibera akamwachi besa umwana uri akagura akamatuma biscuit imbiri gotera mukabuya leta ngo afya ibere akareta igari bona yashakire ukimaria kani kuru foi bali omaita kwenda Mombasa kuru foi ukimaria kani Mombasa ndiye abantu bakorara saa 9 bono umumuri kumbe nabwate another packet ya biscuit a reset agete madawa ya kulevya oko mwana ulia kaite biscuit biliagora kurwari na byaegwa akamwana afya akaongorera itabie mbiyo kuri ibintu andonzi kwa so muntu tamanyiti twegeria abana baitu nintu abanyene tumanyenga ni hatari sana kama wakati huu sasa umwana uri na ba muntu ya ararete muntu ya gaikamaria kani asukane laptop asukana personal effects ya akagenda alikuweka ali stage Mombasa abantu baikira bonzi bamara bamago sibichikali bawo cyo kuruta utamaje mwana utalikoboka ni amaura akurusimo bawo jotaye management mwana ya kairunya gitari agako ikaba tegereri aba bali Ndizi TV twerende twensi lande twabana mafunzo abana una babake abana na kinyaruka cyanje tebinto tamutamu ibinto bikoreka na buya umwana omoke oyegwegento buneke oranege chiko nagantaka ine permendere obeka mono umwana buno bono igweta mangana ari kurumuina umwana omagosira amatukabere kwa magotabigwa toma milioni 2 osoje kuyi omutubu omwana egeri omwana tabia kurunze kiraukina nonye wechirani takwenda uriendagera ovyo abana batware discipline egere bagocha gukina oyo nabantu bare responsible as a community ganda buria abera tutega chirigaiga nani gotabona am Johnson Omosa from Keoke banki is it affecting fertility ndabakoboli nenya sore ando zikara andake kero montatu migire mazino butwara umanyibo ko mwerezanga andake ngosaliere amangana yoro iboro enya soreye nintanyora enough time ngerese effects yae nabego changia kera ngu interfere mangana iroka ya respiratory mangana yoko yege kuba kweyana negwata infections nabego affect infections nande umutegero inkorenge lya ruange nanka ni onye kantegerete kando chiga ochoche no mata so konyora tuigure computer nkorokinga kiago koro umubiri bwo muntu na atari sana iroka bono musubati olio o expected ukonyora omwana atumye nyasoreye paka mwana yatware kasoro igonga kento kendi yonse yose umubiri ngo interfere kere ndechi organizations pinchiri kutwara healthy risaine era no turate bona kero chikonyara oseno omwana onyoro omwana ole kamiri yuba konyoro omwana obwate kasoro libori yachiranire ne linde ligotabaga na Hello Ndizi TV. I'm Pauline from Megesa. Niko na jirani anavuta nyasore sana. Will it affect us cause tunavuta hiyo harufu kabisa? That is ibone kurukunga passive smoking. Ikobora Pauline
about nganya wali nganya kurugo lakini ya leto mtando lakini na we take time yes na we take time but it affects okay iyo kuruku passive smoking so long as you inhale eliokiriria ndigwata THC na ebona wako yoranga na umugwekaini especially abantu bali bagoshare one room onyo yoma kunyunya solo yomotali konyu abantu abutofauti teyo ikere eliokiri ngo eliokiri badongo olingo inhale exactly okay I've seen shisha in clubs, I've seen kuber being sold at Asian shops openly in Eldred. Echanga is a menace in every village. What of corruption and peer group? Dr. Kena Moses Nero Kobolia and the Akagata interview speaker nguchangi kubire na mangana ya corruption. Tutabe corruption angde yake nona banyanyi mbogo sibanto bande bali batineta mangana ya bako gunone kibesa yagera Amariogo ya itiwa gusande yake chigurubu cy'abantu nguchangi akiri na kirochi none cyabasaye ko influence y'abande gutumeka Amariogo ya Koroko Doctor Kena Moses. Oh, Dr. Kena Moses. I think your guess is as good as mine. Yeah. Ekeroto kurigeria mangana drugs. Even to ne bingi biko surrounded drugs. Nande natebaiga. This is death. Yes. Either when you use it, it can kill you. Or when you deal with it, business, it can turn around and kill you. Yes. Igonga Ninjende teyo. Again, they get controlled 100%. You are aware there's a lot of corruption. Yes. You are aware business like this, tewati then. Hasta yo chostaki mondo. Hasta yo chostaki mondo. Hakuna. Igonga amangana na manga go changia. Lakini the bottom line, daktari. Let us come out. Let us encourage youths. Yes. Let us have a lot of forums. Tutuareji forum nyingi chikokwanira madawa ya kulevya. And if possible, tutuare programs. Chikwenda chi school, chi kanisa. Mono. Exactly. Yes. Studios. Yeah. Indagiri naende ngakiende. Yes. Amangana nara mangisana drugs tadia yoka. Yes. Tokwamba amangana chitopi kichinga. Egere abantu yani tokore ndo yokoronga demand reduction. Okay. Nga yani na Amariogo na chikuja tanyore market. Etokanga toikire goteya abantu mapema. Umuntu abana Amariogo aye customer mbali gocha. Kumbe banyore the correct information concerning this drug. Lakini kunyakora pi kubwata umuntu kumuira kotini okaiga onye bantu mparanyo the correct information concerning how destructive, how dangerous these drugs are. Ni ngumu sana kumaliza. Nako. Naroko tebakuru kwa Eric Maranga mumanyi kurwa matunwa chituka Kyogoru board. The government, especially chiefs and police personnel at one point have failed us. I know of a home where they brew changa and sell bangi backdoor, yet the chief and police personnel came at various intervals to collect money. The solution of ending drugs will start from every family, putting the generation before God. We are living in the end of the last hours. A very good idea. A very good contribution. Very good. Usimention ye jina. Na unajua John, people can talk. Yes. People can see. Lakini akiambiwa kuja utuonyeshe. Ekera repercussion sinjiro ase kumenyekana nere okwane thenige ndikingira asigete very dangerous. Yes. Very dangerous. Now te yumo sani oneto colleagues komo ombwate teiga ono iga utali gontiga. I respect him. Na gotebia. Yes. Kuru University. Exactly. Ya Kisii rogora. Na what the enemies. Yes. A lot of enemies. He's trying to fight. Yes. Yeah. Lakini now what? Yes. Now what the enemies. Bali bakorange yenda bakora is not right. Nera maetenga is trying kokonye community. Kose abana mbacho kwekonya. Kerbo nurucha Amariogo atuikire abana kinyaruka tutamaite kose mbanywe nyasore bonanga na bagutirie nyasore. Abana bakabake na bono bagwita kinyasore. Igonga issues che kinyasore na bochire
sensitive in a way. Okay. Hello Ndizi TV oyagateba akuru kwa Christopher akoburio dawa inaitwaje Amariogo arigaiga asingi yoko somera tali yoko te yabantu nekyale ayigari singi purpose yoko somera na ingore na sabonete kobera ekyero imirimo yaene okora counseling na mangana psychology bono biemono kigima bono ntebi ngana yo moelio ekera ndo chinze isano chaikire chinze chikomnyoka bwango sana ngana ya yo moelio chinga kimika Yesu kuno mwako moya abana no balenka chiskuru chisiekire January 24 ngosongwera na bale skuru engano bwate ko chia Bible chinga kichi muna chiskuru chisiekire ne community go se yamate in general Timothy Sengo aba number yane number is okay, very good. Bona abaiboli mwara no nji TV tofauti abaiboli mbara bakale complaining mutari wancha abana bora beravu kwanza bakoragira muno nebago itobosi kabisa ndobu atindagira na leo no baje ko chango to sumbu abali abaiboli abana nabaito ngenje ndete yora kana umwana yes tiga bache egente getangani rosi obosani no mwana yes tiga koba ash tiga kotwara chisabari chinyinge otari ko mwana ibaga egero mumanye nerakomanye yes yonga twara rure abaiboli abange okoyoranga a problem na yego chakira saba iboli bale bakonyu bale very harsh bale batali gotokaka noroche yes mbaro konyara goseba bwate inginjo getokonyara gosonye no family gete abana gete bale banjire abande bale batanjiri you see ebinte bune imbiro ikonchege nali kwa saba abaiboliga ego chakira somo iboli tari esukuru to basa batanga sukuru gete ansara iri abana naye omwiboli nero muntu na kwento kuri gitambuke gitangani komanyo omwana na ndo so omwana ali neba ne sukuru mubwati bako manyango omwana nkiya gokora etabia yenga kiere kera twarira abantu abange abaiboli abange bagocha komanya tabia omwana ekero omwana asalikire bi are almost addiction stage atumira Amariogo badawa ya kulebya bono bere zombie manyo omwana ibiri omwana ngakia gotara ngayagenda nsanga byacha ngakiarara ngakiabuka eskuru ngakia gokora abasani baye mbarabi kira so omwana wale nae noe tigange birenge bya obibororo kera bono iga ntubata banta babe bantu batokira bono iga banga mutanzuru moroche asa abana bale no ara na ebintu bune ibi bitamutamu ebya mandasi aya kwacha kolero mwana unakororo omwana oleko koenda olikurugose na wachira after mkwira nande school tanya wika school chi wiki ibere omwana omoke ochire iwonga tari kogenda itukeri elio etabieyo nanye bwate pako ikire mona sa koraki ako decide okore gento ne tabie yaye iwonga perero mwanange try to know behavioral changes to mwana nande abaiboli omwana kagosire squeeze bona mangana onjokire ene sheri nero tigeria ngo mwana okagosa kwana nera soboronge more correct tigakoba ko mwana chimba no ndio gotebia nande egentongere ntareba abaiboli na chinza cyerire nkaende skuru ya menene sana ngasomya abana bakamanya kuocha mutu wingo somya pata akitokonye kakinkonye ningi mutumia ande gento gete na gento gete nkababeka kando ekero nanyorete liba kaligia ewiki ali kubwati ngande school eyo under the invitation ya the principal bono nkwane nkora abana aba counseling na manyete gente kemo abana aba baito mbabate personal issues yani nga John omwana bwate problem agoteba tingote itata tingote ina mwalimu omwana ai e problem ya marital stress eye gotani gochie e depression akuri yo montore nitro amotevi
bana bandi bakorera okwa no mwana urira baka wakumi kwa mwali bagakore kumbe ne kintu kiamu chandira chinga kinyinge kinyinge ayokaito mwana mbuyare kumbe nabo ateke kintu kimu chandite nando gukora no mwana uyu omaga kwa instructions inga rakitu bose gote mama mwana itaigweka tu bose gote ita nando to TV school ko te school wono njina akoriki na chire korwa ona abayori encourage counseling. Yes. Tigango toche kanisa. Tukwanira abana. Yes. Tigango toche studio bunaga tukwanira abana. Yes. Rosi yango youth forums. Nkorandi iro kachis tauri chino niro ka Nairobi. Abantu bakubeka namwa as estate. Yes. Barangelie councilor, barangelie abana, baba beka amo obakwanira omuntu uri omanya yabana bu problem kibabwate. Yes. Egere o transfer chi problem chiwo chia sa Bible ba solve problem. Yes. Problem yale ngensi nini? Umwana okakanga nene pako umwana utware birengere bibe na bakebyo kuita. Okay. Ibo na kirembi ya mono. Yes. John ngakienda yonsi yarende ngakienda yonsi na atware forum andons. Yes, no trange I will invite you, we share more. Yes. Yonale kuira kabagaka gake. Obai namba yao. Mbaye namba yane, lakini before that, laki umwana ulio koretu na koretu everywhere, it is the talk of the day. Kirasi, abantu bagoteba, oyo korete igo. Si binadamu. Bono tukumusabira maya, nonyega akubwena nene tabwati maiso kero buna wana na igulero, igalo tenga ki, dusi binte ibira. Ni rusi ndole. Ndole. Tamanye tinga maiso mwana tamaiti kindi gionsi, muntu korete igo, lakita basoko, yani nyasaye toko motigera. Igo enamba ya na wategereri ere 0729 594 819 nandi na wonkuirolera 0729 yes 594 819 yes nanda wategereri abange bali bamaite fata nyanga korantake kwetandichi skuru ao paka chi academy kwetandichi kanisa ngokorande family counseling kera wana maito bara on transition nabo kondangiri njenkwa na bana at family level mbaora kia Amariogo torigiringa kia go destroy aba egere bagocha kwenda isiko nyole mbagwate information nga ebinte nebibe byokora igo naiga igo ndo byensikora atake ko nkera namba nereyo bagoikere asengiringia yamono kigima umurali itu narege gokoro ku Brighton makori ogukwanire kigima nanchire Brighton ogukwanire abata ogukwanire ogi buneria Kennedy Omoyo Kennedy Omoyo no itu narega iga era ogukwanira amana siasa biamono Brighton biamono kigima mara bengi omwanchu muligere twakwanira amana tali make kubwatekana na amana ya Amariogo Yogotindia no magani one makoroba ya bono nichinga ki kimenyika December January nero ejo tigato kwanire akira bana bakwira ku skuru etokambia bali bono lero ni lituko lia 15 na kabere go 17th lituko lia 15 na kabere sike Gusii matukati tena makesana toikese sumurobelio go se esukuku menyega bwe esukuku lituko buna eli wiki go chaji kutoka bajitali kemero 24 kurende tutaraika abuankyo lituko lia Jumapili chitali kikomenesa na isato nigo tukabwate omoyegomo kon kabisa na ndo monene kigima alia sensemo ya Ekeumbu asi nyumba ya bana ekuru kwa Ekeumbu Holiness Children's Home na tukucha kutoka gaharia asensemo ya Ekeumbu kuchagara chinza isano tuwaikire gaharia tobere to kubolia unyale gotomege toro kiao asenchira yebesa osasenchira yichianga no ne bikoroto no ensukari kende gesura golira bana balia nigo bali miye mona 12 112 igali mu director bwe enyumbeli ya bana amanyikate buna abelonchari kwa mono de TV botambe au kubolia namba SMS ngobe namba yo gotome besa pay bill nero na boigo account number neralia konya abana abura borobanyole suguku beigwe bana oni bitabu biri abana bawo basomire bakolire bakire birasi binde ebitabu bisi bale nebinyi kigima batakire batumeke elio bibakonye asobugima bwankyo bono ankyo barali Ndizi TV twespinoto kale abageni abange batebire bayariganire mambinoto kale guchakira chinza isano umurubiri intu chitobeke ya mase television yawe ya Ndizi TV kolende nigo tugitageti tokorororo in person
omerane na barari ba Ndizi TV na boigona bageni banda bange bagocha ensemeria elito kwanere mangana tolengete ntwe buno Gusii na boigo torugo bokonyi na yo rugo bokonyi bwao gocha sabana baria elinde na borogo beigwe na mbiyabale na mbanchire no nyaba ibori babo basirete biemono kigima asibali bonse babikomurubiriyo amo cameraman yane Nyamete Hezbon na boigo ne producer yane Petra Mukira na bali bande bonse twobwaterana elio konekia buno murubiriyo oikiranire gwikana ndicinga gicinde litukoria Jumamosi gertura toro murubiriyo ndebuno yegende togendere gukorera ali atolengete kigima intwe ebuna Gusii na boigo mwene getinge gwikacinga kicho biemono kigima biemono Asante. Kichinde tukorigi I will be back. elinde tukorera mangana. Thank you very much. Biemono tukwane cinga gicinde.